Ondi cibitari ya Mutuati itongeretie na guciandikithia bwa SHA, urungamiri bwa cibitari iji ni bujukitie kanya gutia maabisa ba ugima baria bethiritwe bagitungata aji na njira injega. Antu ni boritwe gwita na mbere guciandikithia na SHA kenda gutetheka kagita karia boona ubatu. Nicholas Chabari gatumenyithie nkuruki. We are celebrating the work of 2025 achievement and how much have you improved from the year 2024. Kwirwa ibwega nontu bwa ngugi imbega iria muntu arutite, nontu bwikagira muntu mwoyo ngugini yake, na ibu cibitari ya Mutuati ikurutha kiri aruti ngugi bayo, wamwe na tucibitari tungi tunini twayo twa twithirwe tukiruta ngugi imbega kiri utungata bwa ugima wa mwiri. Ndatejera cibitari ya Mutuati na ntiumba, yani uti cibitari ingi tutinya mbaetue. This theatre, which has done more than 600 cases as per December successfully and saved three mothers with the ruptured uterus. Hatujapata maternal mortality. Kwina testimony ya mantu ya mea ya kubwithika Mutuati, and ndina wirigiro bunene that this institution Mutuati yakiluka imbingi muno iria itwire ikirita ngui. Sisi kama viongozi kwa hii idara ya afya, tunafurahi sana kwa ile kazi ambayo inafanyika kwa hii sub-county kupitia uongozi wa Daktari Kimaru na timu yake na wale wengine ambao wamesimamia hospitali zile ambazo ziko kwa hili gatuzi ndogo la Igembe North. Cibitari e Mutuati. Na ikio bukwona, number one, ituku expand theatre, number two, itugwaka male ward. Kenda tumbe kwithirwa cibitari cionthe cikumba gukorania. Atongoria baba kuri kiathoni giki batongoretwe kinya ni chief officer wa mantu megie ugima wa mwiri, bakiuga SHA ni kuthi na mbere na kuruta ngugi bwega, na ibwega antu bathi na mbere na kwibandikithia. In our CHPs, SHA registration, they are doing well, na they feel encouraged. Our facilities also, they are doing well. Vitambulisho, huwa forms ya ID huwa inakujanga inadistributiwa kwa sub counties. Tutaenda tuandike barua huko Nairobi na tusaidiane wote, tuone kama tutapata hata forms zaidi ya 5,000 hapa, tuweze kuingia vijijini, kuregister mambo ya vipande, ili watu waweze kupata hiyo mambo ya SHA. Juzi mimi nilikuwa naona mambo ya SHA, Meru tuko namba 35. Hiyo ni maneno ambayo tuko nyuma zaidi kulingana na ile nchi zingine zimesonga. The president and other members kule juu wanaongea maneno ya kusaidia sisi. Lakini unapata kijana tu anatembea, shati hajavaa, amevaa ya Man U, anazunguka akisema, "Hiyo ni maneno ya bure, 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 bure." You work with Kimaru and the facilities so that we inspire registration. Wale watu kidogo wamebaki bila kuwa registered, go and register them. Kama kuna mtu anapiga kelele huku anasema SHA is not working, achwa hapo tu ukipiga kelele. Vile ACC alisema. There are guys who already left, the train left. SHA is reimbursing, and then kuna mtu ataketi pale aanze kusema SHA is not working. Hiyo si ni yule Moses aliita Thomas? Nara tukoona kanya kwariria antu, itubonerie gitumi gia kugita insurance iria. Niuntu insurance urerita ngugi, ikomba gukurungamira, niuntu antu babaingi ibaitite mbia ciao, lakini thaa ii wajitue ugwe, taa twajitue twinthe tiu. Kwou mbeca iria iri o, na ikio itumi ciumba, umba kurungamirwa motungata jena ngarama inene nkuruki inya mbeca iria uritite. Kuma Mutuati Igembe North, Peter Nicholas Chabari.